Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai nato pada sukkuru maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tulodi maneng, nasabari nato pada engka ritu hadere ri subuh mabbarakkae di tempat yang mulia ini. Kemudian yang paling kita syukuri juga adalah engkata ritu pura papole sempajang subuhe nasibawai berjamaah. Mammagi-magi ritu sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, nennia topa decetta, engkai pada pura papole mancaji sabai nato pada ilolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala lino lettu akhirat. Salawa nennia pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja pangngessiwi ritu sininna umma'na sarekkoammengngi simata matinului papole deceng, simata matinulu papole pakkasiwiang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Sarekkoamma ritu sininna umma'na Nabitta weddingngi salama tu ri lino makkotoparo sokko asalamakenna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, iyaro idi rufa tauwe narekko makkasiwiakki, tentu kita berharap sarekkoammi loloki appalang iyarega pamale maega pole sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba hadirin yang saya muliakan, yekko mega famale'na Fuangnge, tentu malomo ritu lolongi yasengnge asalamakeng. Nah, olehnya itu Bapak Ibu saya muliakan, ternyata engka tellu amala yang ketika dilakukan itu pahalanya tanpa batas. De nakkeda 100 mi appalanna, 1000 appalanna. Iya. Tapi justru hadirin saya muliakan, tanpa batas. Degaga faggangkanna. Berarti sangat luar biasa ritu pamale'na narekko ifapole iyaro ibadae, amalae. Agani iyaro situ malebbi ke hadir, yang pertama adalah memaafkan kesalahan orang lain. Al-afwu anin nas. Yaddampengeng itu padatta rupa tau. Itu ternyata pahalanya, Bapak Ibu, degaga faggangkanna onregana. Makkeda ritu Puang Allah Ta'ala, "Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah." Nigi-nigi ritu maddampengengngi padanna rupa tau, memaafkan orang lain dan memperbaiki hubungannya, fa ajruhu ala Allah, pahalanya itu hanya Allah yang mengetahuinya. Onro heba'na iyatu narekko yaddampengi padatta rupa tau. Iya. Ayatu nassabari narekko engka tau tassala lao ridi, yang paling bagus itu yaddampengi pada iyaro tauwero. Bahkan yang paling hebat, sebelum mellau dampeng, yaddampengeng memenni. Jangan sampai kita menunggu, hadirin saya muliakan, engka ritu lo tudang kasi lo mellau dampeng, nappa yaddampengeng. Jadi sebelum ritu mellau dampeng, yaddampengeng memeng. Makanya itu ada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Dahdah. Iyaro Abu Dahdah modele'na yakko ritai degaga rette'na kasi. Madodo rita. Iya, madodo rita taunna. Suatu ketika, hadirin saya muliakan, iyaro Nabitta tudang-tudangi siba sahabat e ko masijie, tamu Abu Dahdah. Tamu Abu Dahdah. Tempona tama Abu Dahdah, Nabi mengatakan, "Wahai sekalian sahabat saya, meloki ga naseng mita tau lise suruga?" Weccenga maneng sahabat e wettuero. Niga naro matu najello Nabitta. Jadi makkeda sahabat, "Iye, meloki mita tau lise surugae." Makkeda Nabitta, "Lihatlah itu sahabat itu yang masuk di masjid." Abu Dahdah. Padahal madodo taunna kasi, natette-tette sandala'na. Madodo. Jadi iyaro wettu, hadirin hadirat, sininna sahabat e hadere e, benga maneng mita makkeda pikku carana iyaro anggota ero. Langsung dijello ko Nabitta makkeda lise suruga. Jadi banyak sahabat yang bertanya-tanya dalam hatinya, aga sitongenna kelebihanna iye tauwe, iye sahabat e, sampai-sampai langsung disebut oleh Nabi bahwa dia adalah penduduk surga. Jadi de'pa namate teppu memeng ko Nabitta makkeda lise suruga iye. Jadi biasa moto tu idi nilai makkoro tau, makkeda, "Ih, lise suruga matu." Karena kesehariannya, hadirin hadirat. Nah, jadi engka sahabat melo ritu telitiwi aga kelebihanna Abu Dahdah, gangkanna itu iteppu ko Nabitta lise suruga. Jadi pudanni Abu Dahdah makkeda, "Silessureng, macinnaka sedding lo mabbenni siwenni ko bolata." Ya. Magi na melo mabbenni ero sahabat e, melo nita aga kelebihanna, aga amala'na Abu Dahdah ko wenni terutama. Pa iya ko esso ritamua lo mabbere jama. Tapi iyaro wenni melo nita. Kan itu amalan dahsyat sebenarnya itu, amalan yang luar biasa itu, Pak, iyaro wenni ero. Iyaro de' nita tauwe. Ya. Magi Bapak Ibu, nasaba iyakko amalan di malam hari itu, ri wettu matinrona tau ipogau'i, itu kan tidak ada orang lihat. Sehingga tingkat keikhlasan kita itu beramal sangat tinggi, Bapak Ibu. De' nasotikki tauwe, de' naitaki tauwe, de' naengkalingaki tauwe. Puang Allah Ta'ala bawang missengngi. Nah, jadi loni kasi, saba lo muki bolae, sederhana mitu kasi bolae. Seddi marigaga taroni. Aloni bolana. Aiye sahabat denre lo mabbenni, de' namatinro siwenni. Pa melo nita makkeda aga sitongenna kelebihanna Abu Dahdah iye. Rapi tangnga benni, de' jigaga sewa-sewa. Tette 2 wenni degaga marigagai. Kelebihanna iye Abu Dahdah iye. Narapi tette 3, wah, moto'i Abu Dahdah. Wah, ternyata moto mi teme. Tambah pegangsarani iye sahabat, siaga sitongeng-tongenna iye. Asisenna fura massempajang subuh, natanai sisengngi. Makanya silessureng, aga je kelebihatta? Manengka tappa nateppuki Nabitta makkeda idi'na tu tau lise suruga. Na de'pa to mate. Makkeda sitongenna de'gaga kasi kelebihan yang saya miliki. Iyamiro bawang naseng iya, de' umatinro yakko wenniwi, sangadinna fura manu waddampeng atassalanna to tassale lo ri iyya. Onna essona. Dan itu hilang bekasnya. Sininna pura makkeda-kedaika, sininna pura curitaka, sininna pura gau bawaka, pura maneng waddampeng nappaka matinro. Dan tidak ada bekas. Sehingga besoknya itu dena gaga persoalan, dena gaga musunna, dena gaga balinna. Iya. Itu yang dilakukan, hadirin saya muliakan. Jadi makkeda iyaro saba, iyene nassabari. Iyena tu nassabari tu. Naddampengi tu tauwe ri wettu riolo temmaeng launna addampeng lao ri alena. Ini sangat luar biasa. Yakko engka wedding papole iyaro, hadirin hadirat, sangat luar biasa onronna sesena Puang Allah Taala, ya. Tapi engka jamaah ye baru-baru dua malam yang lalu curi-curitai. Seru nasi ya pura engka wewa sisala makkokkoe. Purani nasaba lau doangeng, yaddampengeng dosana, naddampengeng tu Puang Allah Taala dosaku. Tapi ceddipi de nulle pugau, depa ulle lo mewa majjama. De manasa ulle lo mewa majjama-jama. Oi, marejjing mupa naseng. Marejjing ladde nasero seddi lo majjama-jama. Lo ama naseng majjama, nagiling madde, de nampai limakku. Bahkan biasa tu nanu, na limanna. Ya. Biasa engka makkoro, hadirin, itu berat. Jadi biasa matauki seddi makkeda, "Lo ama na majjama-jama." Laing kajajiangnge. Jadi marejjing naseng. Marejjing naseng. Saya katakan bahwa begini. Salah satu kendala yaitu siame tauwe, salah satu itu penghalang sehingga kita susah minta maaf kepada orang, yakko tuli yaseng aleta cocok. Yang kedua, ko tuli yasengngi te mariawa. Yakko yanggai mariawa iyaro tau, marejjiki tuli millau dampeng, makkeda, "Manengka iya lo millau dampeng?" Yanu miro. Nah, yapa tu ko nacauki tauwe, biasa tu malomoki lo millau dampeng. Ya, misalnya ponggawa, yonroi sisala, malomo, loki millau dampeng. Tapi ko yangga iyaro tau mariawa ibanding idi, hadirin semuanya, itu susah sekali kita itu untuk datang minta maaf. Padahal itu yang paling hebat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Nigi-nigi malomo maddampengi padanna rupa tau, itu pahalanya tanpa batas nasi ritu Puang Allah Ta'ala, ya. Nah, yaitu hebat. Ya, iya. Inaro nassabari, ya, malomo kitu siaddampeng-dampeng. Ya. Jamaah subuh dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ilalenna agamata, yakko pale terpaksaki sisala, ipalalo, ipalabe mua tu ye. Jadi engka tu laleng agamata, yakko terpaksaki sisala, silakan sisala. Tapi dengan catatan bahwa aja naliwengi tellu ngesso. Bu memang ni perjanjian. Makkeda, melo muka meoki sisala, tapi aja lalo naliweng tellu ngesso. Tellu ngesso na. Ya. Apa makkeda Nabitta, "La yahillu li muslimin ay yahjur akhahu fauqa salasin." De nahallala sellengnge ritu sisala-sala padanna, lebbi pole tellu ngesso. Nah, berarti ko tellu ngesso mi de topa tu madosa. Nah, tamapi hari keempat napaki madosa. Ko terpaksa pale. Fa in marra salasatun, narekko gennani tellu ngesso, ya, labuni matanna sero hari ketiga, falyalqahu. Taro lalo lo nasappa iyaro naewa sisala. Taro lo naewa siruntu. Falyusallim alaih, nainappa ritu nabbere sellengi madeceng, melo siama. Assalamualaikum. Nabbere sellengi iyaro. Nah. Immagi okko lalengnge naewa siruntu, atau ko fasae, atau ko bottingnge. Assalamualaikum. Makkeda Nabitta, wa in radda alaihi salam. Narekko ibali bere sellenna, mette iyaro denre newe sisala, "Waalaikumsalam, we, pada makkunrai, nappaki siruntu." Apa biasa siruntumu tapi silessereng. Ya. Makkeda Nabitta, faqad isytaraka fil ajri. Mallolongengngi appala loppo wali-wali. Wah, luar biasa ko siama tauwe. Ya. Lolongengngi appala wali-wali naseng Nabitta. Iyaro denre mabbere sellengnge melo siama lolong appala. Mattarimai tu amapekeng lolong to appala. Tapi engka adanna Nabitta makkeda, "Fa illam yarudda alaihi salam." Yakko ciai ritu baliwi bere sellenna, ciai siama, makkeddo-keddo, mattejjo-tejjo, madde, giling, nala motoro'na, madde, ciai siama, nappeang limanna tauwe, makkedai Nabitta, senna, "Faqad ba'a bil ismi." Alena natu sopponrengngi dosana assisalangengnge. Nah, anreni keddomu. Jadi hadiri, aja lalo iyaro tabboko, aja lalo tasampeng limanna tauwe. Iya kungka namelo siama peke. Nasedeje ullepa. Manu mupi. Liwa peddina atikku biasa. Iya. Nah, itu hadirin yang saya muliakan. Ya. Nah, jadi itu memaafkan orang itu luar biasa. Tapi memang berat. Ya, memang berat. Pada laona itu bulu itu. Ya. Ya. Tapi itu luar biasa itu apalagi sesena Puang. Itu yang pertama. Yang kedua, amal yang kita lakukan pahalanya tanpa batas adalah puasa. Nah, iko puasa gitu, dega batasna itu onroi gana, apalagi melo nariki Puang Ta'ala. Aga nasa Nabitta. Makanya Puang Ta'ala ya, dalam hadis qudsi itu, "Wassaumu li wa ana ajzi bihi." Puasa itu khusus untuk saya. "Wa ana ajzi bihi," iya langsung palai, saya tidak beritahu kepada siapapun. De ufudangi malaika'e, de ufudangi ritu nabie. De ufudangi ritu suroe. Siaga palanna puasana tauwe. "Wa ana ajzi bihi," saya langsung memberi pahala yang banyak kepada orang yang berpuasa itu. Nah, itu hebatna iko mappuasa gitu, terutama ko Ramalangi. Ya. Nah, jadi ini penting untuk kita lakukan. Yang ketiga, hadirin yang saya muliakan, amal yang kita bisa lakukan sehingga pahalanya tanpa batas adalah as-sabru, bersabar. Ya, sabbaraki. Itu apalana sabbaraki sangat luar biasa, Pak. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab," kata Allah. Naiyamitu ifasukku-sukkureng appalanna tau sabbara'e naseng Puang Ta'ala. Siaga ritu sukku'na bighairi hisab, tanpa batas. Nah, sehingga narekko engka tujuki anu dena situru menurut ninawata, harus kita bersabar. Sabbaraki. Nah, kemudian iyaro riaseng sabbaraka engka tellu perlu yonroi sabbara. Yang pertama adalah as-sabru indal musibah. Asabbaraki neko natujuki musibah. Agi se musibah? Yasengngi musibah sininna nuttujuekki de nasicocok menurut ninawata, musibah semua itu. Ya. Meloki matinro ko wenni liwa pellana, ya, musibah tu. Meloki matinro ko wenni liwa egana namo, musibah. Nasaba de nasicocok menurut ninawata ero, ya. Ya. Subuh sidanna liwa cekke'na, musibah to tu. Siladde'ni makkai salimu ringengnge. Itu musibah, hadirin yang saya muliakan. Meloki mattelpon, cappu pulsana. Musibah to tu, nasaba de nasicocok menurut ninawata ero, ya. Mallala-lalaki jokka-jokkaki seppi sandalae. Musibah juga itu. Engka to itelepongi, ikka 10 ni bel, de nakkai. Musibah muto tu iyaro. Saba de nasicocok nunnawata. Harus sabar, aja to kere-kere, cok naseng. Ke 10 bel, de nakkai. Iya. Na de nasibawa matteru-teru HP-na tu tauwe. Engka-engka nataro ko bolana palu bottingnge, de nanakkai. Jadi, itu ya. Jadi, itu musibah semua hadirin hadirat. Atau misalnya natujuki paccoba ya, immagi engka waramparatta, teddeng, keluargata, lele pammasena Puang Taala, itu semua adalah musibah. Dan kita harus bersabar. Sabbaraki ritu narekko natujuki musibah. Ya. Nah, tapi memang itu perlu latihan. Magi ero sabbarakengnge malom biasa pau tapi mareji yola. Idi moto biasa pangajari tauwe sabbaraki ndi. Makko memang satu setengah tutung. Sisenna idi natuju, siapa aja terri. Nah, idi je tu biasa mappangaja sede pole lalo je. De ulle. Ah, itu hadirin hadirat. Itu harus kita bersabar. Ya. Sabbaraki. Yang kedua, hadirin hadirat, perlu ki sabbara, iyanaritu sabbaraki as-sabru anil maksiyah. Ya, artinya sabbaraki ritu mpelaiwi yaseng gau maja, pelanggaran. Kenapa kita harus bersabar, Pak? Nasaba iya tu sitongeng-tongeng pelanggaran-pelanggarangnge, itu kecenderungan nafsutta. Nafuji iyatu nafsutta iyatu yasengnge anu maja. Iya. Dan kita harus bersabar baru bisa tinggalkan itu. Wadi deni pogau ya, itettang iyaro pappisau. Ya. Nah, itu harus, iya. Misalnya engka tau kecanduan narkoba misalnya. Itu kan susah itu dia tinggalkan. De nulle silalona tappa paja. Kecanduan boto, wah, marejji tu, tappa napappisau, marejji. Sah de ulle nasa, tuli melu mupa lao. Nah. Nah, semasempajanna tapi tuli mupa lao. Ah, tapi kalaupun ada seperti itu, aja mo tahalangi tauwe untuk massempajang. Jekko engka tau engka mupa gau salana, tapi meloni massempajang, biarkan saja. Sebab iyanaro matu sempajanna pancaji to madeceng, insya Allah. Ko manennungeng sempajanna, pasti mancaji to madeceng iye. Namu boto mupi, namu mattipu-tipu mupa, namu tilo mupa ritu mappabbite manu dan sebagainya. Tapi ko massempajang mui matteru-teru, insya Allah pasti matu paja tu maksiatna iyaro dosa pelanggaranna ri. Selalu saya sampaikan, ada seorang bandar judi okko Thailand, itu orang Indonesia juga ya. Bandar judi sekarang menjadi dai penceramah. Tempona iwawancarai okko Deddy Corbuzier pada acara Hitam Putih itu, biasa titero Pak Ibu, Deddy Corbuzier. Iyaro de nangka natuo iluwa'na. Tuli botak matteru-teru. Itu diwawancarai. Makkeda pikko naweddikki mancaji to madeceng, padahal dulu Anda itu adalah bandar judi, paboto. Dia mengatakan bahwa iyaro nasa iya, ko meloka lo onronna koro abotorengnge, tiba waktu salat, leppaka massempajang. Leppaka ko masiji massempajang. Bahkan namuko karo sementara onronna boto tauwe, narapi wettu sempajang, saya tinggalkan tempat itu, saya ke masjid untuk sholat. Dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, tahun ke tahun, hadirin saya muliakan, diberi hidayah oleh Allah, nasalai maneng iyaro jama-jama salana, natoba sitongeng-tongenna, nancaji to madeceng makkukkoe. Nah, itu nassabari sempajang, saba memang engka metto adanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Naiya sempajangnge nalawaiwi tauwe pole ri gau majae, nennia gau mungkar e. Itu kan begitu. Sehingga ko degaga sempajang, ti majami tu matteru-teru. Ti masalami tu matteru-teru. Karena tidak ada yang membimbing, degaga marakangi, degaga dampingi, dega pattujui. Saba dega sempajanna. Tapi ko engka mua sempajanna, insya Allah besar harapan itu akan menjadi orang baik nanti itu. Jadi jangan kita menghalangi orang untuk berbuat baik. Jangan kita menghalangi orang untuk papole sengi pakkasiwiang. Saya aja banu mulai ko masiji massempajang semage. Telo mupa ko tu boto. Telo mupa ko makkape, telo mupa ko tu maggandi makkunrai tengah benni. Jangan kita halangi. Siapa tahu 2-3 hari ke depan sadar sesadar-sadarnya, nancaji na tu madeceng ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi, sabbaraki tu, salaiwi yaseng gau maksiat, gau pelanggaran, meskipun sesungguhnya hawa nafsu kita itu senang dengan hal-hal seperti itu. Ya. Makanya itu ada ungkapan mengatakan, "Huffatin nar bisyahwat." Neraka itu dihiasi dengan segala yang disenangi dengan syahwat kita itu. Ya. Bettuanna pelanggaran-pelanggaran, ya. Kemudian yang ketiga adalah kita harus sabar dalam melaksanakan ibadah. Ya. Jadi, iyatu makkasiwiang itu perlu to tu asabbarakeng. Termasuk sempajangnge. Ko de tu sabbara, siladdaki pannennungeng sempajatta, lebih-lebih pi ko sempajang subuh. Kalau kita tidak bersabar, hadirin yang saya muliakan, de yulle moto itu. Nah, makanya matinro ta wettu ero tappa meloki moto. Talinga iya. Apalagi ko sempajang tahajud, hadirin hadirat, berat kalau kita tidak sabar. Na wettunna matinro tauwe, na to melo tosi moto massempajang. Iya. Itu berat. Tapi kalau kita bersabar, hadirin hadirat, insya Allah itu bisa kita lakukan. Mofi koga cekke'na ritu subue, iya ko to sabbara, tetteki lu massempajang subuh. Ya. Itu harus kita bersabar. Semua ibadah, Pak. Ibadah salat, ibadah haji, ibadah umrah, itu berat. Ko de to sabbara. Termasuk passidekkai, ko de to sabbara, de massidekka tu tauwe. Saba sininna tu rupa tauwe masekke maneng iye. Engka maneng tu asekkeretta narekki Puang Allah Ta'ala. Itu tabiat manusia. Sininna rupa tau makeddi maneng. Kecuali orang yang bersabar itu melawan, ya, iyaro keddirennaro, asekkerennaro, kikirnya itu, itu bisa isu diatasi itu. Itu mancaji tau bessa iye. Ya. Iyanatu nassabari fanrasai tau de naulle sabbara okko akeddirenna. Ikko engka tau de nasabbara, de naulle mewa iyaro akeddirenna, makeddi'ni, masekke'ni. Mucawa-cawana makato rejjing. Padahal hadirin yang saya muliakan, sedekah yang ringan itu termasuk itu tersenyum. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah, nasa Nabitta, tersenyum kepada orang itu adalah sedekah. Iko degaga doi farikantong, to melo massedekah, to cawa-cawa cabberu. Yasengnge cawa cabberu, dega saddanna. Yapo tu kakak e, tallua-lua e. Tania iyaro, de nakkiappalang iyaro. Ya. Bahkan itu bisa mematikan hati kita itu. Itu ko taliwa-liwa ko macawa, ya. Ya. Nabi itu pernah mengatakan bahwa seandainya Anda itu mengetahui apa yang saya pahami, ladahiktum qalila, kalian pasti jarang ketawa. Pasti jaraki macawa, benengnge pada pahammu nasa sibawa pahangnge, de mulle macawa, sangadinna hanya sedikit saja. Ya. Sebab magi, tentu pemikiran Nabi itu lebih banyak ke akhirat. Bai magani matu ya akhirat, magani makanja muguru matu lanna kuburutta. Makanya pekkoni matu koloni pada mahsyar, kanja moga ronroi ko de toga tu mapella. Siruntu muki garo keluargata matu. Magaro matu ko lalo ke ko jembatan Sirat, de toga nallette, de toga nallesse ritu ajeta. Tapi ternyata hadirin saya muliakan, engka iyaro sikkiri nabaca ritu, ibaca, makanja ibaca, itu bisa menambah eppa sikku lebba'na iyaro jembatan Sirat. Kan kita pahami selama ini bahwa iyaro jembatan Sirat lebih malusu'pi banding wilua'e de. Ya. Ya, berarti malang ka makkeda ipue kapitu. Kapitu ipue iyaro wilua'e. Ya. Ternyata itu ada zikir, ya, yang diajarkan ulama kita itu. Ya, bisa dilihat dalam kitab Nuzhatul Majalis itu, ya. Iyaro nabaca tekko pura massempajang, weddingngi tattamba eppa sikku loanna iyaro jembatan Sirat itu. Ya. Ada itu zikir, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilaha wahid wa rabban syahidan la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun." Itu kalau di Sengkang itu rutin dibaca kalau sudah sholat. Karena di Sengkang itu diajarkan dua kali berdoa kalau kita sudah sholat, ya. Jadi ada nama doa pertama, ada doa kedua. Tentu Ustaz Habibie itu tahu itu. Ya. Nah, iyaro pallawangenna ero doa pertama sibawa doa kedua itu, salah satunya itu zikirnya itu, "Asyhadu an la ilaha illa anta, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilaha wahid wa rabban syahidan la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun." Ya. Saya baca keterangannya itu, wedding tattamba iyaro eppa sikku loanna iyaro jembatan Sirat. Saya katakan, wah, ini rahasianya, hadirin semua. Kenapa ulama kita Kiai Haji Muhammad As'ad itu di Sengkang mengajarkan zikir itu kepada murid-muridnya? Ternyata sangat luar biasa itu appalanna. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilaha wahida wa rabban syahidan la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Jadi ternyata di sana itu nanti banyak orang lalo koro maloang naolai, de' namacika. Nassabari sikkirina. Iyanatu nassaba ko puraki massempajang, Bapak Ibu, aja tappa tassalai onroatta. Abbaca-bacaki. Aja takkeddireng aleta mabbaca-baca, massikkiri. Onroki tudang-tudang. Karena itu bisa bermanfaat, Pak, untuk kehidupan kita nanti di akhirat. Jekko de' to gaga reppaiki, de' to gaga lellungiki, de' to gaga maseke, jangan tinggalkan tempatta ko puraki massempajang. Ya. Onroki mabbaca-baca, onroki mello doang. Nah. Jadi, apalagi ko misalnya tudang muki koro wettuero, ya, tajengngi to mello doang. Jangan dipapas-pasi makkeda, persis melo'na nakka limanna imangnge maddo, tapi salainna onrongnge. Wah, itu kurang tepat itu. Aja takkeddireng aleta mello doang sesena Puang Allah Ta'ala, ya. Karena doa yang dipanjatkan oleh orang banyak itu dipastikan diterima oleh Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Kalau kalian banyak berdoa, saya langsung terima. Itu dalam Al-Quran, Pak. Jadi bisa dipahami makkeda ko alalemu mello doa, belum tentu itu diterima. Belum tentu, Pak. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian banyak orang, saya langsung terima. Jadi bisa dipahami bahwa yakko alalemu mi mello doa, belum tentu diterima sesena Puang Allah Ta'ala, ya. Nah. Degaga dallele yaitu langsung memastikan bahwa ketika kita berdoa sendiri-sendiri, langsung diterima. Tapi kalau berdoa berjamaah, ada dalilnya dalam Al-Quran. Manessa, ayat rampe. Ud'uni, ud'uni itu kan, ud'uni itu fi'il amar, itu wawunya, wawu jamak namanya, itu menunjukkan banyak orang. Antum, kalian. Ud'uni, berdoalah kalian banyak orang. berjamaah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Astajib lakum," saya langsung terima. Itu hebatnya kalau kita berdoa dalam keadaan berjamaah. Jaji aja lalo tasalai narekko tabbuluki sibawa tau egae, nangka tau melo doang, namu tapappalemi bawa limatta. Lolongenni bagian daripada doa itu. Itu kesempatan. Jaji aja tasala onrotta ko tabbuluki sipulung tau mega, aja tasala onrotta sangadi puraki melo doang bersama. Sudah kita berzikir bersama, Pak. Kesempatan besar, kesempatan emas itu. Jangan sia-siakan. Natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta iye. Itu. Terutama ko puraki massempajang. Karena itu kan ada hadisnya. Pernah itu Pangulutta Umar bin Khattab, ya, sholat berjamaah dengan beberapa sahabat. Itu bisa dilihat dalam kitab Sunan At-Tirmizi, ya. At-Tirmizi. Purana mabbere selleng wettu ero imangnge, tappa engka sahabat, tappa melo nasala onroanna. Wah, igetta limanna ko Pangulutta Umar. Sideppei Pangulutta Umar, apa iyatu Pangulutta Umar, ya, materru. Tappa nagetta limanna ero sahabat, napatudang-tudang madeceng. Nappa napangajari makkeda, "La tusallin nafilata bi asna'il faridah." Selessureng. Aja tappa makkedde melo massempajang sunna ko pura massempajang tauwe, massempajang parellu. Bettuanna assikki-sikkiriko, abbaca doakko, abbaca-bacako. Karena kesempatan di situ. Iyaro gau'na Pangulutta Umar sampai informasinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lettu ko Nabitta, makkeda engka napatuda-tuda Pangulutta Umar sahabat, elo'na tappa melo makkedde purana massempajang, suro massikkiri, suro maddoang. Makkeda Nabitta, "Asabta ya ibna Khattab, cocok ladde mupogau Umar." Ala deceng. Nah, itu kan, ya. Jadi itu sabar, hadirin yang saya muliakan, ya, dalam beribadah, ya. Terutama sempajang, iya. Nah, iya ko makanja sempajatta, insya Allah najamin tu dalle'ta Puang Allah Ta'ala, iya. Al-Quran yang mengatakan, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Ya, narzuqukum, ya. Narzuquk, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, parentangeng ritu massempajang sininna keluargamu. Wastabir 'alaiha, tapi sabbaraki. Bettuanna makkoli-koli pa, aja nasisemmi. Apalagi ko dua tellu anakta, tellu to kamara'na. Teddu pertamae talingani, lette kilo kedua matinro pertamae. Lette si kilo ke kamara tellue, matinro topa iya kamara duae. Mallulisu pale. De napaja sosso ero makkoro iya. Harus kita sabar. Ya. Kemudian, "La nas'aluka rizqan." Engkai Puang Allah Ta'ala, "De willauko iko dalle. Aja namupikkiriki dalle'mu. Nahnu narzuquk." Idi pa naseppariki dalle. "Wal aqibatu lil muttaqin." Iyaro pamale madecengnge napunnaiwi to makessingnge tauna. Jadi itu ya. Sehingga ada sebuah cerita begini. Ini motivasi ya. Riolo engka tella Abu Jadal Hab asenna. Ya. Tempona fura massempajang Isya, foleni takkappo. Natanai benena, pa iyaro wettu ero matinro-tinro manenni kasi anakna. Makkedai iyaro Abu Jadal Haq, "Furaniga massempajang nanae?" Iyaro jolo pattappa nakkutana, ya. Jadi tempona takkappo, ya, tama ri bolana setelah sholat Isya, pertanyaan yang pertama ditanyakan adalah, "Puraniga massempajang nanae?" Nah, ya, betul biasa ini, makkeda, "Puraniga manre?" Kega mapa yakkutanang pura manre atau pura massempajang? Iya kapang mapa di, puraniga manre nanae? Ya, apa alena melo to manre? Puraniga naseng massempajang nanae? Makkeda bainena, "We, depa naseng, Bapak. Upatinro-tinromi kasi onna'e, apa degaga wedding warengngi nanre, sehingga nallufai manre gangkanna matinroni." Makkedai lakkainna, "Teddui. Teddui naseng ananae massempajang." Naseng, "We, Bapak, paseddingang mani matu, na degaga anre wedding areng, terimana itu. Borong itu, lettu tengnga benni." Makkedai lakkainna, "Ade, teddui, motoi." Gangkanna nengkalinga adanna lakkainna, tedduni anakna moto massempajang Isya. Sisenna fura massempajang Isya, saba de gaji anre, de gaga anre, de gaga dianrengi kesi, cappu anrena ero ko bolana. Purana massempajang Isya ero wija-wijanna, hadirin yang saya muliakan, tappa engka to makketo-keto pintu. Weh, natimpa babanna bolana, weh, anre loppo nabawa. Weh, aga itu, Pak? Nasa anu ye, makanan saya berikan ki. Magi nawedding engka tamukko onnae, upassadiang anre de najaji manre. Jadi saya mengatakan saya harus berikan ini kepada pemilik rumah, kegi-kegi monro matu leppang ajeku, okoro wareng. Makkoro modele'na ye. Kegi-kegi matu leppang iyaro mappisau ajeku, wakka, itu yang saya berikan. Magi naseng mattengngaka jokka, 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 we, tappa kusisaka yolo bolata ritu, de nulle samanna, de ulle makka ajeku, ye. Saya berikan kepada Anda. Wah, gangkanna hadirin saya muliakan, manre loppo iyaro anakna ye pura massempajang Isya. Ini hadirin saya muliakan sesuai ayat Al-Quran bahwa nahnu narzuqukum. Ko makanja batemu massempajang ye, Puang Allah Ta'ala jamin itu anreta. Nah, jadi makanya Bapak Ibu, ko meloki ajaki, ko meloki ritu aman dari segala kekhawatiran, ko wija-wijatta matu ri muri mateta, suro manenni pakanjaki sempajanna ye. Insya Allah Puang Allah Ta'ala jamin itu ye. Jangan ki khawatir makkeda aga naro matu usahana, aga naro nanre matu, aga na mangan dan lain. Yang penting makanja sempajanna, insya Allah pasti itu ijamin ri Puang Allah Ta'ala. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Jadi, tellu ya, tellu amal ibadah yang sangat luar biasa pahalana, maddampengeng pada rupa tau. Yang kedua adalah berpuasa, dan yang ketiga adalah bersabar. Ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya pada kita semua. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.